Welcome to the Hour of Favor broadcast. Happy Women's Day. It's a privilege to be a woman. It's an honor to be a woman. Amen. This morning we are in the book of 1 Timothy chapter 4. This morning we are in the book of 1 Timothy chapter 4. It is the Women's Day. And Тимофея, 4 глава. the Lord has given us a topic. Amen. И Бог нам дал тему. 1 Timothy chapter 4. Open your Bible or open your phone. Откройте свою Библию или телефон. From verse 12 to verse 15, just to understand the context. Let no one despise your youth, but be an example to the believers. In what? I'm just going to read in English for us to save the time. In conduct, in love, in spirit, in faith, in purity. Verse 13 says, Till I come, give attention to reading, to exhortation, to doctrine. 14. Do not neglect the gift that is in you, which was given to you by prophecy with the laying on the hand of the eldership. 15. That is our main verse. Meditate on these things. Give yourself wholly, or give yourself totally, or give yourself completely, or give yourself entirely to them, that your progress may be evident to all. Amen. This year has been tagged our year of next level. Этот год следующих уровней. Proverbs 4:18. 4 глава, 18. But the path of a just Стезя праведных, is like the shining line как светило, that shining brighter unto the perfect day. которое более и более светлеет до полного дня. God has given us a word of prophecy in the beginning of the year. Amen. Бог нам дал слово пророчества в начале года. And this morning, the Lord has come again to remind us. И это утро Бог еще пришел, чтобы напомнить нам. Yes, the word has been sent. Да, слово было дано нам, But to possess our possession, но чтобы обладать своим имуществом, we have responsibilities. у нас есть обязательности. I have responsibilities. У меня есть You обязательности. have responsibilities. У тебя есть. The Lord has done his part. Бог уже все сделал. He said that this year Он сказал, что в этом is the году year of our next level. это год следующих And уровней. today, И сегодня he's saying он говорит, one of the steps to that next level что шаг для этого is to give yourself wholly, это отдать себя is to give полностью, yourself totally, целиком, is to give yourself completely. полностью. I love the Bible Я люблю Библию, because in the Bible, the truth is settled. потому что в Библии правда написано. The Bible doesn't cajole anyone. Библия не жалеет, никого не жалеет. Deuteronomy 30:19 says, Второзаконие 30:19, 19, 30, 19. 30-19. I put before you life and death. Перед тобой жизнь и смерть. I'm advising you as a father. Я советую тебя как отец. Choose life. Выбери жизнь. But before you, Но для тебя there are two paths. у тебя два путя. The Lord is telling us again this morning. Бог говорит нам еще сегодня утром. Seated in heaven, Он сидит на небесах. I already said that I already made everything available Сидя на небесах, я уже все сделал достойным. for you that this year Чтобы тебе в этом you году should be shifted to another у level. тебя был новый уровень. But there are some conditions. Но есть условия, that you must fulfill. которые ты должен выполнить. Amen. And this morning, И это утром I want to tell us about. There are many. Those the Holy Spirit has laid on my heart. Amen. есть много условий, но я сейчас поговорю то, что Святой Дух раскрыл мне.
How can I give myself wholly to the next level? Как я могу отдаться полностью How для can I give следующего уровня? myself totally to the next level? Целиком, как могу себя How can I отдать? give myself completely to the next level? Number one, Первое условие, you must be saved. ты должен быть спасенным. You must be Ты saved. должен быть Some people will спасенным. open their eyes and look at me, but we are all in church. Вы все открываете глаза, смотрите на меня. Being Мы in все church в doesn't церкви. mean that you are saved. To sing doesn't mean that you are saved. Вы не спасены, потому что вы в церкви или потому что вы поете. Even to preach doesn't mean that you are saved. То, что вы даете слово, не значит, что вы спасены. John 3:3 says, except a man is born again, От Иоанна 3:3 написано, he cannot see the kingdom of God. не может увидеть Царство Божие. The next level we are talking about Следующий уровень о том, о is котором only мы for говорим, those who are born это again. только для тех, It's only for the children of God. кто спасены, только для детей Божьих. If you are still a creature, Если ты просто существо, you have to start from the beginning, ты being должен born again. начать сначала. Am I communicating this Родиться morning? свыше. Because when we are going to start praying, if you are not born again, you are wasting your time. I don't want you to waste your time. Если мы начнем молиться, и ты не спасен еще, ты только теряешь свое время. И я не хочу, Matthew чтобы ты его терял. 4:45, scripture says, От Матфея 4:45. God makes the sun to rise on the just and the unjust. Матфея 5:45. God makes the sun to rise on the just and the unjust. Бог повелевает солнцу своему восходить над злым и добрым. It means I'm going to put it in main language. The gospel must be simple. God makes the sun to rise on the creature, on the children. Бог так делал, что солнце восстало на детей его и на существо. The difference between a child and a creature is that Разница между существом Божьим и Дитя Божьим. a child has had an encounter. У Дитя Божьего была встреча. He met with the Lord. Он встретился с He has Господом. decided to accept the Lord Jesus Christ as his Lord and Savior. И он решил принять Иисуса как своего Спасителя. A creature is anyone who has never met with a child. Существо это тот, который еще не встретился с Богом. He can be in the church. Он может быть He can serve. он может He can служить, sing. он может He петь, can preach. он может дать слово, But his name is not written in the book of life. но его имя не написано. Am I communicating this morning? You must be sure that your name is written in the book Вы of должны life. быть уверенным, что ваше имя написано в книге I'm going жизни. to take a simple example. Я возьму простой пример. If I take this, Если я возьму, no, this one cannot. If I take this bottle, если я возьму эту бутылку I put it in the sea и for 100 years, will it become a fish? если я положу в море, 1000 лет, скажем, Will it станет become, will it, это will it рыбой? become a fish? Станет So ли you это can be in рыбой? church for 100 years if you have not accepted Jesus. Sing, not the hallelujah, but if you have not accepted Jesus, you are still a creature. Если ты в церкви даже 20 лет, 1000 лет, если ты еще не принял Иисуса, ты еще не чадо Божье. So the next level Следующий уровень doesn't belong to you. не принадлежит You don't have the тебе. key to enter. У тебя нет ключа, чтобы That's войти. what I'm starting with the foundation. This morning, Поэтому я начинаю before we continue, перед тем, как мы продолжим, be sure that you are born again. будь уверен, что ты рожден Be sure свыше. that your name is written in the book of Будь life. уверен, что Be твое sure имя that if the написано. trumpet will sound now, why I disappear, my husband disappears, Sashele disappear, you will not be confused. Будь уверен, что если сейчас зазвонит колокол, труба, будь уверен, что ты будешь возвесен на небеса. Твой That's муж what will и так happen далее. one day. You just be sitting in church and will just disappear. You will be confused. Say, what happened? What happened? What will be talking to you about? Это произойдет один день, ты будешь сидеть, может, в церкви, и люди начнут исчезать. So I say number one, Номер один salvation. – спасение. Salvation. Спасение. Be sure that you are born again, my brother, my sister. Будь уверен, что ты рожден свыше. Your offering, your tithe cannot put your name in the book of life. Be sure that you are born again. Твое дарование и десятина не может написать твое имя. Your first duty for the next level Твое первое задание, самое главное, is to start loving sinner. это любить. Start sharing your faith. Делиться твоей верой. You don't need theology to share your faith. Тебе не нужна теология, чтобы начать делиться твоей John верой. 1:43 and 45. Let's go there. John chapter 1:43 and Иов, 45. первая глава. We are looking the step to give yourself wholly for the next level. One, I must be born again. Two, I must love God. And under loving God,
I must love sinners, not sin. Первый, And я make it должен clear, быть because some of you now спасен you go and Богом. start following with sinners. You said that mommy say we must love sinners. I said that you must love sinners by doing what? Evangelizing. Я не говорю, что вы должны гулять с ними, но вы должны дать словом грешникам. The following day, Jesus went, are we all there? От Иоанна 1 глава, 43 по 45 стих. He first found his own brother Simon and said unto him, we have found the Messiah which is being interpreted the Christ. That's it. And he brought him to Jesus, and when Jesus beheld him, he said, you are Simon, the son of Jonah, you shall be Cephas. This is the story of Philip. Это история Филиппа. As soon as Philip met Jesus, Как только он встретил Иисуса, he said that he went to call his brother. он пошел, позвал своего брата. And my question for you is that, Мой вопрос к вам. how come you are born again, but you are not telling your family member, even your own blood, about Jesus? Как вы можете быть спасены и не говорить это в вашей семье? How come? What kind of Как? Jesus have you met? Какого Иисуса вы This is встретили? not the Jesus in the scripture. In the Это scripture, when Иисуса people met Jesus, послание. before even being baptized, so they go and first tell. Let's look at another example. Давайте посмотрим. John другой пример. 4:39. От Иоанна 4:39. We are talking about giving yourself wholly to the next level. One, you must be born again. Two, you must love the world. And one of the ways that you can show God that you love Him is by loving sinners. Первый, вы должны быть спасены. Два, любить Бога, тем более грешников. Come and see a man who told me everything I've done. Could he be the Messiah next? 39, please, not 20. You went for 39. От Иоанна 4 глава 39. Is the woman who has 5 husbands. Мы говорим Jesus- о той женщине, у которой было 5 мужей. Jesus met her at the well. Иисус встретил ее у After колодца. Jesus manifested himself to her, let's see her behavior. После того, как она встретилась с Иисусом, посмотрим то, что она сделала. As soon as she left Jesus, she went to the town. Как только она оставила Бога, Иисуса, она пошла. в Many город. of the Samaritans in that town believed in Jesus. Why? Let's read. Why? Why? И многие самаряне Because the города woman told, who have you told about Jesus? You've been born again for 2, 3 years, 4 years. Who have you told about Ты Jesus? можешь быть спасен 3-4 года. Кому ты говорила об Let's take Иисусе? even another extreme case. Давайте возьмем еще кого-то. Пример один из них. Mark 5:20. Let's see when Jesus set him free. When he met the Christ, what was the first thing he did? Let us read together. Давайте вместе почитаем. So the man left and went out to the И 10th он town, начал telling, провозглашать в Десятиграде все, что Иисус сделал для него, и все дивились. he went to tell people. Он пошел и If you начал love God, рассказывать. you will tell people. Если ты любишь It's not Господа, about knowing the ты Bible. будешь I was рассказывать. I'm not embarrassed somebody. I was a liar. I met Jesus. No, I don't lie anymore. I was a woman with 5 men. No, I don't lie anymore. I was a murderer. No, I don't kill anymore. Я была в If you really love Jesus, Если ты по-настоящему любишь Иисуса, and if you want to go to the next level, или если ты хочешь перейти на следующий you уровень, need to start evangelizing. ты должен Can you начать picture the picture of проповедование. Reinhard Bonnke, Major Team? А можете, пожалуйста, A church that doesn't win soul, it is a dead church. показать Ренар Бонке, который сказал, что You can write it down. A church that don't win soul, it is a dead church. A Christian who doesn't win soul is a dead Christian. You know what they call the Dead Sea? The Dead Sea is a sea that don't flow. It's just there. It's thinking. It doesn't flow. он сказал, что церковь должна спасать потерянных. The church that don't save the lost, the church is. Если церковь не спасает тех, And кто remember, потерян, you она are the church. потеряна. Вы I am the church. You are the church. Мы церковь. We are the church. Мы- Mark 8:34. От Марка 8 глава 34. When he called to the people himself, Когда он позвал народ with his disciples also, и учениками, he said to them, с учениками, let's read сказал им, together. He said to them, if anyone want to come with me, he must do what?
Кто хочет идти за мною, отвергнись себя Deny himself, carry his cross and и возьми крест твой follow me. и следуй за мною. Have you read in the scripture that every time when Jesus was calling one of the disciples, he was dropping everything and was following him? I'm the only one who read that. Читали ли He вы called Библию? Matthew. Matthew dropped everything and followed him. He So called, ученики бросали все и he called следовали Peter за and his Иисусом. brother. They dropped everything and followed him. Am I the only one who read that in the scripture? I will read it. All of us will read that. Они все это делали. Give thyself Надеюсь, мы completely. все это читали в Библии. I'm not saying that all of us should become pastor. No, no, Я no, не no. говорю, что мы все должны стать By the way, we пасторами. don't need all of us to become pastor. We need to go and influence in the seventh sphere of the society. Мы должны видеть и действовать на это The общество. Lord is just telling us that Бог говорит нам, if you are born again, если ты рожден свыше, be born again for real. будь по-настоящему рожден Be the свыше. light. Будь светом, Be the salt. будь солью In your school, в твоей школе, in where you live, где ты живешь, in your studies, где ты учишься, in your business. в твоем We бизнесе. saw the drama. Мы видели The sister said she's born представление. again, Сестра говорила, что она рождена but she's сверху, doing cocaine. но она she's подала doing prostitution. кокаин, занималась проституцией. The Lord is saying that Бог говорит, Господь говорит нам, if you have decided to follow me, если ты хочешь идти за мной, carry your cross возьми свой and крест follow me for real. и иди за мной I'm not communicating this по-настоящему. morning. At your office, are you the В light? твоем офисе ты свет, At school, when people are cheating, are you also joining them? в университете, когда все Используют шпаргалки. используют шпагалки, ты тоже это делаешь. The essence of your life Суть твоей жизни is to love and to please God. – это любить и угождать Богу. We are His workmanship, Мы Его творение, created in advance созданные for заранее good works. для хороших дел. He made us for His own pleasure. Он сделал по Его желанию. And the only way to give Him pleasure И единственный способ is to deny ourselves. – это отдаться, Exchange отказаться of от себя. priorities. Deny ourselves simply means exchange of priorities. Отказаться от себя – это значит менять свои приоритеты. When you woke up this morning, what was the first thing on your mind? Когда ты проснулся сегодня, что было первым у тебя на Simple уме? question. When you woke up this morning, what was the first thing on your mind? Что было у тебя на уме? Try to remember. When you woke up this morning, what was the first thing on your mind? Вспомни, о чем ты думал сегодня утром, Because когда ты if God is открыл your глаза. priority number one, Потому что если Бог твой when you wake приоритет up in the номер morning, один, когда ты просыпаешься, the first thing is say, thank you, Father, for waking me up. первое то, что ты говоришь, это спасибо, Господь, что ты разбудил меня. I'm going to answer some questions. The study you are studying, what for? То, что ты изучаешь, для чего это? The money you are looking for, what for? Деньги, которые ты зарабатываешь, You для even чего want to это? get married, what for? Выйти замуж, для чего это? Is God in the plan, or God is just there to help you to achieve those things? Бог в твоем плане, или Он просто помогает тебе достичь то, что ты хочешь? Anyone who has denied himself, Любой человек, который the отказался от motive себя, behind what he's doing things, мотив того, что он делает, is to please God. это угодить Богу, Is to expand the kingdom of God. расширять Царство Божие. When you go to look for a job, Когда ты ищешь работу, you don't look for a job because of big salary. ты не смотришь работу из-за большой God зарплаты. can send you somewhere Бог может тебя отправить because there куда-то, are souls there that you want to touch. потому что там есть души, которые Он хочет Salary is дотронуться, not the first thing. Money is not the first thing that should attract you there. которые Он хочет дотронуться. Деньги не самое важное. What do you want God to give you money for? Tell me. Для чего ты хочешь, чтобы Бог тебе дал деньги? God must give you money maybe to make you more comfortable, that then you have more time for the kingdom of God. Not only to build house. Building house is not a bad thing. Don't get me wrong. Строить дома неплохая вещь, но Бог хочет, чтобы ты делал миссионерство и помогал церквям. But if the first thing are not first, Если первые вещи не на we своем are месте, missing it. все пропадает. Why do you want to get married? Почему ты хочешь жениться? или Because your выйти age is замуж? going. Потому что ты уже Because you are старый. afraid of getting married. Потому что ты хочешь, Because you are afraid of getting married. ты боишься, что не видишь замуж.
Потому что твои друзья женятся. Потому что, извините, потому что твои друзья женятся, Because your hormones are disturbing you. потому что гормоны мешают тебе. No. For somebody who has made God his priority, the purpose of getting married is to have godly children and to raise godly generals. У кого Бога на первом месте, Give myself totally to prayer. отдать себя полностью к учению, To prayer, to Слову, prayer, to prayer. к молитве. If the word of God is our food, Если Слово Божие наша пища, prayer is our breath. молитва наше дыхание. No more than ever before, Сейчас, как никогда we раньше, must pray harder. мы должны молиться Because these are the last days. потому что это последний. Luke 18:1 От Луки 18 say pray глава, without seasons. первая глава. 18 глава. Лук, 18 глава, 1 стих. But it's not enough to pray. Это недостаточно молиться. You must pray according to the word of God. Ты должен молиться по Слову Божию. James 4:3 said that we don't have Сказано, что мы because we don't pray у нас нет, потому что мы не просим in accord with the word of God, по желанию Богу. in accord with the will of God. All our prayer is me, I, myself. Наша молитва это я. Me, I, myself. We don't pray for the will of God. Matthew 6:10. Матфея 6:10. We should first pray that the will of God should come. Мы должны сначала молиться, чтобы When last in your prayers closet have you prayed for the will of God to come? Когда вы последний раз молились за Царство Божие? Father, let soul be saved in Russia. Father, help the gospel to be spread. Father, help. Two, Помоги служителям Твоим и так далее. we should pray for the people in authority. If there's one area where the church is lacking, Мы должны молиться для людей в авторитете. 1 Timothy 2:1-3, I'm not going to read. 1 Тимофея 2:1-3 стих. Pray for the spirit, the people in authority that we may live a quiet and a peaceful life. Мы должны молиться за них, чтобы мы жили в покое, в мире. A quiet and a peaceful life. Чтобы у нас была спокойная жизнь. We have the authority to pray У нас есть авторитет молиться. when we don't pray for them. Когда мы не молимся, And when they take decisions когда они принимают that are решения, not good, и эти решения we sit нехорошие, down. мы сидим, We can садимся, talk for 3 hours. мы можем сидеть и обсуждать это. Let me give you this example. You sit with your friend. You are talking about Buhari for 3 hours. Nobody knows you. You are a nobody. What your talk is going to change what? Ты никто, но ты обсуждаешь своего президента. Возьмем пример. What is it going to change? 3 hours. You sat down. Hey Buhari. Hey Baba Wasanjo. Hey Buhari. Hey Paul Biya 60 years. Hey Trump. Hey Bushi. Hey. 3 hours. 3 часа. Просто сидишь, обсуждаешь. If you take those 3 hours, Если ты возьмешь эти 3 put the часа, last picture of John Knox. If you take 3 hours, если ты возьмешь эти you 3 take часа, Buhari name, you put on the ground. She said, Father, ты you are the one who put people in authority. Ты бьешь This его имя one, под turn his Слово heart. Божие. This one, let it be a change. This one, let it be a change. Do you see how we pray a lot when we pray and miss? Am I communicating Мы this morning? молимся много, но мы We не just pray me, молимся. myself, me, myself. Мы молимся для And себя. remember, scripture says that I will give you a king after your own heart. Написано, I will give you a president after your я own вам дам heart. царь по So вашему most times, сердцу. if our president is evil, we should check our heart. Вы должны знать, что если ваш президент плохой, вы должны посмотреть на свое сердце. John Knox, Вот Джон Кнокс. I'm going to finish here, was a minister of God. He Он был was a man служителем of prayer. Бога. Он был человек молитвы. The Queen of England said, I fear John Knox more than an army of 10,000 people. I fear the prayer of John Knox. A prayer of John Knox can make the world to stop. Королева. Matthew 18 says, I've given you power. Power. Church, what are you giving with the power given to you? Instead of wasting time talking useless talk about the people that are in authority. Even now, we have gone and listened far. We are talking about the anointed of God. У нас есть сила, авторитет молиться для людей в авторитете. Мы Do you должны want to ходить go to в the next время. level? Give yourself wholly
to evangelism. Give yourself wholly to kingdom priority. Let God be right and let every man be a liar. If God is a liar, go and practice those things and come and testify that God has not blessed you. Let's be on our feet this morning. Давайте встанем. Give yourself completely to the next whole level. Отдай себя полностью. You have a part to pray. You had the word of God this Ты должен morning. играть свою Begin роль. to talk to the Lord. Говорить Some of us are not even born again. Некоторые Begin даже to не talk to the Lord. спрашивают сегодня. We are afraid of coronavirus more than afraid of hellfire. What kind of generation is this one? We are more afraid of coronavirus than hellfire. Мы даже It's not madness, it's spiritual madness. How can you be afraid of a disease that will kill the body more than hellfire? Как ты можешь бояться болезни, которые убивают тело, чем ад? Let's begin to talk to the Lord this morning. Давайте поговорим сегодня с Богом. Talk to the Lord. Поговорим с Ним. Talk to the Lord. Поговорим с I want to go high. Я хочу идти High. выше. I want to go high. Хочу идти. I want to give myself wholly. Я хочу отдаться I тебе want to give myself wholly. Become the Lord of my life. Not only on Sunday, not only when I'm in church. Become the number one. The reason why I'm going to look for money is to advance the kingdom of God. Give me the grace for soul winning. I will not be ashamed again of Jesus. I will talk about Him. I will talk about what He has done. I will be the light. I will be the salt. I will be an ambassador. I will be a genuine Christian. Talk to the Lord this morning. Talk to the Lord this morning.